nendel puudel on üliteravad siuksed nagad nagu. Siia otsa joostes, siis on tekivad suured haavad. Väga ohtlik puu. Privaattuur on 16 ringitit kallim kui tavatuur. Õigemini kolme peale võttes. Siin on üks krabi leidnud endale turvalise kesta. Elab siin sees, vaata kui ilus merekarp. Ikka tahaks koju viia, kui saaks, aga näe krabi on ta siia tassinud. Näed. See on täitsa elus. Aga ta elab võõras kestas. Ei ole. Ta merepõhjast leidis siukse ja tiris siia metsa. Ei, ehmatab ära. Niimoodi kaitseb oma nõrka keha siis, sest see teokarp on päris tugev. Aga tegelikult on päris raske ka see.
Jah, eks see õhtu on käes ja süüa vaja. Ma arvan, enamus siin käia ei teinud niimoodi neid. See nagu esineks täpselt nauga siia poole. Sööb, et ta võin teist pidi ka süüa just siia poole. Siin on see saekaater siis töös, millest neid treppe ja teeradu siis saetakse valmis laudu. Töö käib. Müra on muidugi metsiku, siin peaks kõrvaklapid andma. Me lähemalt ei hakka seda filmima, seda tootmisprotsessi.